Taibhse an Easpig Podchraile na tarlach mac chun mí. Nuair a bhí mé i mocháiní i Victoria in Oileán Vancouver, ba mhinic mé in san ard agus ansin Oileán na Cathrach, agus i dteachan faráiste in Eicéis, ag tabhairt cuairte ar an chléir ansin a raibh aithne agam orthu. Agus a glach apart a grinnithe tinolach an. Bhí an ard aglis agus an teach a réin dénta de bhríchí dearga. Ba bhreil am an ard aglis agus teachan faráiste ar View Street, taobh sráid Coong i lár Victoria, an gardzín agus reint crown an os a chóir. Thugadh sé ardú crídom chun na fíinn a rá, Mar bhí sé cosúil is ráid in éirin, agus chronig mé uaim an sabhálchas a bhain leis an gcathair sa teandáin ar éon rud eile. Teach an easpaigh a bhí in san teach mór seo a dús báire, agus bhí ach easpaigh Victoria in a gcónaí ann. Ach an easpaigh is déanaí ag an am sin an doctor Raimi de Ró, níor heastaigh ó ag cónaí ann, agus bhí teach cónaithe eile aige amuí. Dáigh sé an teach mór a Victoria do faráiste na thar daglaise, agus pés agat a bhí ag obair ann mar réadaithe. Bhí meas agam ar an teach seo, chuir sé sin tithe imná clia a gcuine dom. Dreis tamil, chóla mé gur cheach siúil a bhí ann. Ní adhan raibh taibhsí ann san iver olra, ach bhí taimse óháin ann a bhí an tábhachtach, agus dúrach lom gur chur éon sagart a bhí ina tháinaí sa teach le céad bliain in uas, aithne ar an spirit seo. Easpaigh a bhí ann, easpaigh ó Néohís Déag, Charles Jean Séguéir, nó Ségurs. Fear do bhunna phléimeanach a bheith é, bhí ina easpaigh in sna 1888, agus a Mario ar Aster Mission sa Tuaisgart. Bhí sé corthe le reint in chléir ón am sin in san uaibh, hías faoi thalamh idir teach an easpaigh agus an ard aglais. Díag a níag agus mé a chónaí i gcathair Victoria, tháinig amláin an scéal chuam. Bhí Séguéir nó Ségurs mar easpaigh sa bhliain 1863. An sin chóigh sé ar na misin a ríist, ach bhí sé reis mar easpaigh i Victoria sa bhliain 1883. Mar sin féin, chonig sé é féin mar visionéir an éon rud eile. Heastaigh óig an creidamh a thabhairt go Alaska, ní chomhain dos na Hindíigh, ach dos na Eskimoigh freisin. An chóir sé bhí leis seo, bhí sé éisteach go leor, agus nocht sé a chuid smuointe fuaithí i litir chuig cara. Bhí sé ráite, nuair a thabhair fad an creidamh críostaí go ceile thar do na cruinne, is an sin a theachaigh lá an rathúnais. Mar sin, heastaigh óid an creidamh a thabhairt chuig na Eskimoigh, agus iad an agóna in san Arctach agus Garden Fall hui. Is an sin a chur fi deire leis an stair. Bhí stair ag Alaska, roimh don tsar é dhia leis na Meiriceánaigh sa bhliain 1867. Bé Padraig Mór a ghabh an Tibéir, agus ruais na háise isteach ina impireacht. Bé sin Meiriceá na Rúiseach na Fíorainne. Agus dúirt sé leis an captain Béiring, Donmhargach a gáilach na Róise. Táis scéalaíocht a dhéanamh níos faide in san aigéan ceáin thuaigh. Tháinig sé sin ar Alaska, agus san 8ú agus san 9úhís déag chuig cabhlach na Róise ar aig ag bonó chorínachta in Alaska, agus ar na hiiláin Aleut agus Pribilof, agus stáisiún trádála ar an gcóist a thír chomh fada le California. An téan rudar chuir siad spéis ann ná séhí dobhrán mara agus rán finni a thógadar ar Oileán agus cósta nó a cheaníadar ó na Hindíigh agus dúchas ag eile.
In Alaska, agus ar na hilán in a hímpel, chachadar go donna leis na dúchasig cosúile héan cuat orpach eile. A chánig missionary da chuid na hagnise ceart credví, agus rinna dar íraach na dúchasig féin a chosant. Tá críostathe ceart credbacha i measc na nuachasach in Alaska go fáil. Ach ní raibh airgead godóir ag an rúis chun chóras cuilíneachtaí Amerika thuaí a bhuiinú. Go háirithe tar éis tubaiste cogan na Crimé. Agus dá bhrí sin, tharraigh an sár Alaska dos na Meiriceánaigh. Ghlach siad san é ar $7 million. Ach bada iad i ceapa go raibh droch bharga dianta acu. Fásach amláin na bhí in Alaska dár leo. Ach ar dere, bhí rúchar an áil in san Yukon agus in Alaska féin. Hánaigh na mílta mína dóirí, Mickey McGowan agus a chárta in a measc, agus dusk líoch Alaska díag an níag. I rithan tauri sa bhlíon 1886, chuig Sagres suas go Alaska ar Galtán. Bhí sé i Wrangell, Sitka agus Juneau. Bhartaigh sé féin dul isteach i gceartlár Alaska, chun an suscéal a chréibh scaoire do na Hindiaigh agus na Heskimig ar deire. Thug sé drám daoine é ag súla leis an turas. Bhí Indiaigh leis agus cúpla duine gal. Thug sé tróirí leis dar a bhanam Frank Fuller, éireannach a bhí ann as blá clia. Thug na hiasánaigh ar a bhreithne ag Sagres orthu in Alaska, rabhaidh do Sagres, gan Fuller a thabhairt leis. Is áilig go raibh an duine seo as a bhí ábhar, agus bheadh sé contúirteach bheith ag brá ar mar tróirí a muissean ar gúltacht. Ach níor thug Sagres ardlan an rabha, agus dimigh sé leis ar an tros agus Fuller ina chuideachta. Ba cheart ó éisteach leis na hiasánaigh. Ní raibh siad rá ada ar an tros go dtí go raid ag Achran idir Frank Fuller agus an Taspag. Leanann Tachran ar aig ag dul in olcas agus an tros ar siúl. Ar an 8:20 de bhí na saona 1886, chúiseigh an scatafar ina gampa. Bhí argóint ar siúl. Chonaic siad Charles Jean Seguer, Aspag Victoria, ag chroma sias chun a bhitóga a thógant ón sneachta. Ag an nómad sin Scoino Rochar, agus Rochar eile. Hit an Taspag go traum ar an dalamh, a chuid fola ag dúirta ar an sneachta. Bhí sé marbh. Bhí Frank Fuller tar éis an Taspag a warú lena Winchester féin. Chúdar ar ais go dtí an mission ar an gósta, le corpán aspig, agus Fuller gafa acu. An sin den ag socrú corp Sagres a thabhairt ar ais go Victoria. Thug rialta stát aontaithe Meiriceá ordú do long cogaí dá chuid, a bhí na dul síos cósta a níorthar, an corp a thabhairt ar ais go Victoria. An sin chuir an Americanig cuairt ar Fuller as dúnmharú an aspig. Fuarthas ceantach é, ach é a bheith as a bheáir, gur gearú 10 mbliana príosúntachta air, a chaise ar Ilán Fríosúin ar chósta Alaska. Ní adar chu na hála dó an íag sin. Nuair a tógó áraglais Victoria sa bhliain 1892, chuirúis Sagres in uamh na hagraise nua, mar bhí cló agus cáil ar idir an dáil in. Aspal Alaska a tugadh ar, mar a bheith mártíreach ann. Ach ní raibh suamh na second duine bocht riamh, agus é cortha in uaig bhuan den ar dálrabh. Chanachas taimhse Sagres go minic na dachan aspig atá suite lámh leis an ard agraís. Dúir a glom féin go raibh sean aithne ar an spríd seo ag gach sagart a bhhar riamh sa teach agus sa daibrigh sa faráiste.
Daríoch siad é ní bevinnike ná mar a dekoch siad é. Chlasoch sagart agus siad an a sí sa farlús, kosh kémena a mwy sa hala, agus an sin chasti mór lán an dorish. Víach siad chó clachtahe leis gan erach siad, come in bishop, gan fech an soas. Dort stuart hóar an chóar aglas de lam, Grev tamil kata eg fein se shan tach blianta o hin, agus e an eanor aun, agus kupla oer roshig se san lihe, agus darig se kosh kemena amwe er an leven kaun steire, agus chanik se fwy gara se hiomra tullas sig tacht gamaul agus e gimacht. Vi ben eg abar lishne blianta an shin, agus e imon tiin saurit, Ben vras duama as tushgat hasane vi inti, agus kasar an tasbog maru hi foste. A da hui lachonik e. La wain nulavishi gobert hi a steire, gyar si an tekyara tiden uiv. Ta altor biog hi a sin chin, agus vi ina an daun hi, noi lachonik si saugert in eda afrin, rimpi, os hoir an altor. Vi a grim le, agus vi afrin a leaveg e dreir daulruf. Nir chur si focal ashti, ma nir hasti go hi corastach er, a chuig si suas daire nairach. Agus diafrig si den rachtere, cair vi an sagat stran sherach sin, a vi ag leave an afrin, hi a sins an uiv. Nir e an sagat stran sherach an sa, a ba an fragre a forsi. Chod ar a rean si a steire ar ish gydi an oif. Ach ni rev tasg na tuarishk ar an sagrat an ahnid. Mi na sagrat sa tiach i capa gor segar as a viawn. Len an sais achtra sio i raig ar fagnim lian ta fada. I mil ni gyr ochto se afach, vi comor a cair blian vas segars awn. Honig Asbog, Portland, Oregon, agus cúpla Asbog ele, morean le Asbog, Victoria, an doctor Raimi de Roe, canadoch de cheocht, velgoch. Dúrad ar padracha hias in san uif os cion uig sigers. Is é as dóchi garien si sin an gynó. Níar chóra me fwy haif si sigers ag siúl tímpel o hini le. Beidr gref a hwyf na sír í, fáitu ag aspar Alaska derra. Vi se vi geistach de taibse an aspik, podkreile, le tarnach mach an mi. Ma hehen an podkreile, shot that. En wisse dat, like, subscribe, agus share, mon a wilse dienta agat gefoil. En wisse dat, comment a agar, ta falte rot. Gudien tachtin se choin ma sin.